thalapuche Janihu iyu mitubiri lini machini etanichi Idu Mishmi ahola keji mudumi hu. National Capital Delhi ma ini tirhu tando egamaho buni ayo napra ejane tirhu khulaba ebapa ona ayo napra enajane Delhi ma machi abrame tando dawu anaba ebane imu alambu chia jimi tabakha. Ayapa Delhi International Airport machi Terminal khege ma khaga building ma mati me ebojane imu tarho napra chapuaba. Aidone aya manuma gari akha ne kha ando chapite bakha. Aya adungi he ona anama 5 baji mane 3 minute maho eya bakha. Aya ma Delhi Fire Service amruhu amuya machi me thushu tega maho Delhi Airport machi chichaiga spokesperson me aya terminal khege he echaho gepane imu chia jimi tagene aprate nahone praweda la chikha. Etanuchi mai cabinet meeting ma ekobe akhagene sanction ewecha Vibrant Village Program amu mane Arunachal Pradesh machi 167 atiko ma electricity done infrastructure ajitewe gebane 333 crore done lakh 10 crore pau DPR, Detail Project Report ajite awa bisolenaba Distribution Reforms Committee meeting mane Arunachal Pradesh government me approve eha bakha. Border Roads machi Director General Lieutenant General Raghu Srinivasan me buni Arunachal Pradesh Governor KT Parnaik go Itanagar Raj Bhavan mane chijaga ne Governor me BRO grave me border atikama ayomro ajipra ega chado norgane border atikama baha ajitea ayo aprambo aidone me ajitena gene border atikama chopahi alambro jiga ando prane chiyuga jia ajite hone praweda latia bakha. Prime Minister Narendra Modi me briso election ane tia bapa nuachi elama machi Mann Ki Baat program Akashvani mane ana anga anama 11 baji mane chicha wekha. Aya program he PM Modi chi Mann Ki Baat program machi 111 episode bawekha. Aya program he MA Akashvani network done Doordarshan, All India Radio News website done News on Air mobile app mane ahujawe done YouTube mabu All India Radio News, DD News, Prime Minister Office done Information and Broadcasting Ministry machi channel mane ahujawe kha. Arunachal Pradesh Health and Family Welfare done Water Resource machi Minister Biyuram Wahge me Pakke Kessang district ma anini gebane agudega maho Paso machi aprama RCC samwe ajitia ayopeha bakha. Ayapa Health and Family Welfare done Water Resource Department odone aya district machi MA department machi imu alambrogo meeting jinegane minister me atikochi imu alambroge bane MA department me ambroga gene prane joji hone prawda latia bakha. Anjaw district machi BKB school Amliang mane inu 18 ame hatitoba cha puwa Arunachal Pradesh Women's Welfare Society, APWWS me aya puwa police investigation prane ejina latia bakha. Adone school mane ajo ahiga teacher alambro me alambro ngipiga do athute aidone ahumi ega nebu napa hute achite mine prane ahite hone prawe lane APWWS me latia kha. Aidone Jawahar Navodaya Vidyalaya Bordumsa school ma alambro apiya me ali alambro wa jikusum anotega cha wuji adungi ma school mama done teacher me prane athute gene School ma student safety done discipline athuteji hone praweda late abakha. Baha inu 2012 maho Dibang Valley machi Agrim Valley atuko mane Amra a atuko machi machi tank ma ebote chi angutega ba cha Wildlife Trust of India me Itanagar Biological Park mane mega cha Amra chipi amu latega ba cha he echawo 14 aluba chime hutombo ma wagu tumor embre giyane Itanagar Biological Park machi veterinary doctor alambro Doctor Sorang Tadap, Senior Surgeon Doctor Nido Tayo done Wildlife Trust of India machi Doctor Pranjit Basumatary me aya Amra chipi wa surgery egene tumor ngeopaga bakha. Etani chi Idu Mishmi aho ali mo ndobai.